Dans cette vidéo, nous allons voir les effets sonores. Sachez que les effets sonores sont un moyen de sublimer vos vidéos, mais surtout les effets sonores permettent d'attirer l'attention et de maintenir vos visiteurs jusqu'à la fin. Dans CapCut, vous avez un pack d'effets sonores que vous pouvez utiliser. J'ai mis également dans le dossier les effets sonores. Pour utiliser les effets sonores de CapCut, vous cliquez sur Son et cette fois-ci sur Effets. Et ici, vous avez les effets sonores qui sont en tendance. Par exemple, caméra. Voilà. Vous avez des effets sonores d'humeur. Des effets sonores de transition, comme le wash par exemple. Des effets sonores pour Noël. Instruments de musique, magie. Vous avez autant d'effets sonores. Vous pouvez aussi rechercher ce que vous voulez. Je vais taper wash par exemple. Et vous avez beaucoup. Il y a ceci par exemple que je vais utiliser dans ma vidéo. Au niveau de l'endroit où j'ai cité les 3 personnes, je clique sur le plus et vous avez votre effet sonore. Donc j'irai voir au début. À chaque fois que je cite quelqu'un, je vais copier et je vais l'amener. Je vais venir ici. Voilà. Et quand on va jouer maintenant, vous allez constater que les effets sonores accompagnent les images. Et ça rend la vidéo beaucoup plus dynamique, ça attire beaucoup plus l'attention. Comme Jonathan, comme Jonas, comme David, devenus aujourd'hui des... Voilà. Si ce que vous voulez utiliser n'est pas disponible dans CapCut, vous pouvez venir dans Son et importer l'effet sonore que vous voulez comme une musique. Vous recherchez donc ce que vous voulez. Et si vous avez des cris d'animaux, voilà. Et si c'est bon pour vous, vous cliquez sur le plus. C'est la fin de cette vidéo. Merci pour votre attention.